Kõigepealt ma õiendaksin ära ühe teise asja, mis tuli välja siit eelkõnelejate jutust. Ma mõtlen just Anneli ja Hellet. Et Anneli rääkis sellest, et vaimulikud ei mõista religioonisotsioloogiliste uuringute tähtsust ja olulisust. Et nad ei oska nende väärtust hinnata. Ma olen 15 aastat töötanud ühes väga suures avaliku sektori asutuses. Ja ma julgen teile väita, et selles mõttes, et sotsioloogiliste uuringute väärtust alati ei mõisteta, ei ole kirik kindlasti midagi väärtikku. Ma pigem ütleks, et see on pigem reegel kui erand. Toon teile sellise näite, et oleme teinud või tellinud mingisuguse suurema uuringu. Ma lähen selle uuringuga tippjuhi juurde. Tippjuht vaatab seda paksu patakat ja ütleb, et heakene küll, pane see uuring nüüd ära ja räägi mulle 10 minutiga, mida see uuring meile ütleb. Räägin talle 10 minutiga ära selle uuringu sisu ja siis ütleb tippjuht, et tore, uuringud on olulised ja vajalikud, aga palun ütle, mida me nüüd tegema peame. Ja siis ma piltlikult öeldes ajangi tulged selga, panen saapad jalga ja ma lähen temaga kaasa sellele objektile, kus ma pean ütlema, kuidas inimesed seal objektil hakkavad käituma, kust nad tulevad, kuhu nad lähevad, kuidas seda objekti niimoodi seada, et inimestel oleks seal hea olla, et see oleks arusaadav, see oleks läbipaistev, see oleks mugav. Ja ma arvan, et religioonisotsioloogilised uuringud ei ole selles mõttes ka mingisugune erand. Vaimulikud on ülekoormatud, neil on tohutult palju tööd. Mõned teenivad mitut kogudust, pluss ilmalikud ülesanded. Ta võib selle paksu raamatu läbi lugeda, kuid ta ei saa ikkagi aru, kuidas sotsioloogilisi statistilisi andmeid pilkida tema igapäeva tegevusse. Ja selleks ma arvan, et uuringutega asi ei piirdu. Et me peame koos minema edasi, seda ei saa teha sotsioloogid üksi, seda saavad teha ainult kirikutöö tegijad, teoloogid ja sotsioloogid koos. Me peame minema edasi, me peame töötama välja strateegiad ja sidusad mudelid, kas või katsetama ja proovima, kuidas mingit asja teha ja vaatama siis, kuidas see mõjub. Ja uuesti analüüsima ja tegema uuringuid. Et kuidas inimesed sellega kaasa tulevad, kas nad nüüd mõistavad paremini, mida me neile öelda tahame. Et see oli siis selline väike algusrepliik. Ja läheksin oma ettekande juurde. Minu ettekanne puudutab siis elust, usust ja usuelust uuringu edasisi perspektiive. Et mis siis nüüd edasi peaks saama hakkama. Järgmine uuringu etapp on ju tegelikult nii võtta väga lähedal, see on juba aastal 2020, kuhu meil on ju ainult veel paar aastat jäänud. Tänu iseäranis kahele viimasele uuringu etapile, need olid siis 2010 ja 2015, oleme me oma väikeses Eestis religioonisotsioloogiaga ikkagi päris hea järje peale jõudnud. Meil on olemas ülevaade elanikkonna usulistest hoiakutest, enesemääratlusest, usulisest käitumisest ja tõekspidamistest ja lisaks veel väga paljudest muudest küsimustest. Kolleegid on põhjalikult analüüsinud, keda pidada üldse Eesti kontekstis kristlaseks ja kui palju selliseid inimesi meie ühiskonnas on. Mis on asenduskristlus ning millist osa elanikkonnast võib määratleda selle fenomeni kaudu. Kui palju on uusvaimsete seisukohtade toetajaid ning lõpuks religioosselt ükskõikseid ning ateiste. Kuidas nüüd liikuda uuringutega edasi? Pidades silmas meie kõiki ühiste põhieesmärki, see on koguduste kasv, leian, et järgmine uuring või koguni järgmised uuringud peaksid senisest oluliselt enam keskenduma konkreetsete koguduste kasvumudelite väljatöötamisele, mis sobiksid meie kultuuri konteksti. Neid on mujal maailmas kindlasti loodud ja ilmselt mitte vähe, aga need ei ole rakendatavad täiel määral Eesti kultuuri kontekstis, võttes arvesse kõiki meie ajaloost ja praegusest olukorrast tulenevaid erisusi. Maarjamaa kogumikus on kolleegid toonud välja rea hüpoteese selle kohta, miks kiriku ja rahva vahel on lõhe ning kristlike kogudustega liitujate arv üha väheneb.
eriti noorte hulgas. Ma ei hakka neid hüpoteese siinkohal nimetama, te olete ise neid kõik ilmselt lugenud. Küll aga minu arvates vääriks edaspidi uurimist võimalused just nende tõrgete ja probleemide ületamiseks. Tegemist on oma keerukuse astmelt ja mitmetahulisuselt kindlasti väga suure ülesandega, aga sellele kahjuks puuduvad alternatiivid. Kõigepealt, miks see on nii keeruline, selline uurimistegevus? Sest tegemist ei saaks olema ainult tavapärase avaliku arvamuse uuringuga, vaid lisaks veel keerulise kvalitatiivuuringute kompleksiga, mis eeldab pidevat koostööd ja jõupingutust nii kirikult kui uurijatelt, mille käik ei saa olla lühiajaline ega ühemõõtmeline. Miks nii? Sest kuuluvus kirikusse ja kogudusse kujutab endast väga keerulist maatriksit, milles on palju erinevaid mõõtmeid. Kui mõned nimetada, siis inimese maailmavaate, identiteedi, kuuluvuse, elustiili, sotsiaalse suhtluskeskkonna, väärtuste ja moraali muutumine kujutab endast väga keerulist kompleksi. Minu uuring kirikutega liitumisse põhjustest on näidanud, et inimesed pöörduvad sageli kiriku poole isikliku kriisi või nõrkuse hetkel. Selleks, et inimesest saaks koguduse liige ja ta ka sinna jääks, peab kogudus ja vaimulik olema võimeline temaga toimuvaid muutusi toetama ja mõjutama sellisel määral, et inimene tajuks, et just kirik on see koht, kus ta saab vastused oma küsimustele, tuge kriisist väljumisel ja jätab ole oma murega seal üksi. Et kui nendest aspektidest nüüd üks muutub, näiteks muutub inimese maailmavaade, temast saab kristlane või ta tunneb huvi kristluse vastu, keegi tema sõpradest on kristlane ja see on äratanud temas huvi. Ta tuleb selle sõbraga kaasa, sest ta tahab näha, mis seal kirikus toimub. Et kui üks nendest aspektidest, mida ma nimetasin, muutub, siis kas kirik on valmis, kas me oleme valmis toetama inimest ka kõikide nende teiste aspektide muutumise juures? Kardan, et ei ole. Kõik küla nimetatud aspektid on seega kuuluvuse juures väga olulised ja nad on omavahel seotud. Kogudusse tulijad on väga erineva taustaga ja väga erineva kogemuste pagasiga. Nad on ka väga erinevatest põlvkondadest. Et kui te vaatate praeguste 20-aastaste noorte põlvkonda ja võrdlete seda nüüd näiteks 50-aastaste või 40-aastaste põlvkonnaga, siis te saate aru, kui erinevatest maailmadest me räägime ja kui erinevate maailmadega on tegu. Et erinevad ju kommunikatsioonikanalid, millist inforuumi tarbitakse, millised on inimeste võime aru saada teatud asjadest, et see on väga erinev. On neid, kelle varasemad kokkupuuted kristlusega on täiesti nullilähedased. On neidki, kes on otsinud oma usulistele küsimustele enne vastuseid uue vaimsuse kontekstist, aga on seal pettunud ja siis pöörduvad kristluse poole. Et ma jällegi oma intervjuude käigus mitu nende intervjuude läbiviijad nagu Kerstin ja Ingmar on ka siin saalis, et me ju puutusime kokku selliste inimestega, kes tõepoolest tulevad uue vaimsuse kontekstist kristlusesse. Et see on selles mõttes rõõmustav, et kristlusest uue vaimsuse pole minek ei ole nagu sugugi ühesuunaline tee, vaid see uuring näitas, et liigutakse ka vastassuunas. Neil pole sageli vähimaidki teadmisi kristluse kohta ei koolist ega kodust. Või on nende lähedaste suhtumine kristlusesse lausa vaenulik. Kiriku lävi võib olla nendele inimestele väga kõrge. Seal räägitavast ei saada lihtsalt aru, sest sõnavara ja kultuur on võõrad. Põhjused, miks tullakse ja kuidas tullakse, võivad olla väga erinevad. Olgu siinkohal mõned olulisemad loetletud. Soov inimelu kogemusi mõtestada, seletada. Intellektuaalne huvi, soov saada teadmisi, laiendada silmaringi. Toredad inimesed, meeldiv seltskond, kiriku või kogukonna elu keskpunkt. Vaimuliku ja autoriteeti eeskuju. Soov saada ristitud, leeritatud, laulatud, kiriklikult maetud. Et selle peale tuleb näiteks ELK-sse väga palju selliseid inimesi, kellel varem ei ole ka kiriku ega kristlusega väga kokkupuudet olnud, aga lihtsalt soovitakse nagu pühaduse dimensiooni oma elupöördelistesse sündmustesse.
meeldivad kristlikud väärtused, moraal, elustiil, soov suurema elamuslikkuse järele, meeldivad vanad traditsioonid või siis on nagu soov identiteedi ja kuuluvuse järele. Kaasaegse inimese tähelepanu on suunatud suurel määral ikkagi ka sellele, mida kirikul on pakkuda siinpoolses maailmas. Kas me praegu suudame kõiki nii erinevate motiividega inimesi nende erisusi silmas pidades kõnetada? Toon näite ühe nii-öelda liituja tüübi kohta ja need on just väga noored inimesed, keda meile vähemalt ELK-sse tuleb kahjuks järjest vähem, kui statistikat vaadata. Soojad ja lähedased inimeste vahelised suhted koguduses on eelkõige just selle grupi puhul üheks peamiseks kaalukeeleks. Kas noored kogudusega liituvad ja kas nad sinna ka jäävad. Süvaintervjuudes on nad öelnud, et nad on ka varem kiriku vastu huvi tundnud, aga kui nad jumalateenistusel osalevad või siis lähevad mõnele koguduse üritusele siis, ja näevad, et seal kõik on nagu eakamad inimesed, et siis nendele noortele see mõjub natukene pelutavalt, et nemad otsivad omaealiste seltskonda. Et see on lihtsalt üks selline näide, et selliseid gruppe on väga palju ja neil on kõigil väga erinevad soovid ja vajadused. Samas on süvaintervjuudes jällegi kõige sagedamini paraku just luterliku kirikuga liitunud kurtnud, et suhtlust koguduse kaaslastega neil ei teki peale seda, kui nad on kirikuga liitunud, et neid ei kaasata koguduse tegevustesse või ei olegi neile seal üldse huvitavaid tegevusi pakkuda. Et jääbki ainult pühapäevane jumalateenistus, kus siis peale jumalateenistuse lõppu vaimulik keerab sellise suure raudvõtmega kiriku ukse selle suure luku kinni ja sellega tema osalus kiriku elus lõpebki kuni järgmise jumalateenistuseni. Ja kui puudub täielikult sotsiaalne suhtlus mõttekaaslastega, siis selline kuuluvus paraku kaua ei püsi. Lea Altnurme ütles ühes oma artiklis väga olulise mõtte, et kristlik sõnum tuleb tõlkida tänapäeva kultuuri konteksti, et see kaasaegselt inimest kõnetaks ja tema igapäeva kogemusi seletaks. Nii-öelda religioossel vabaturul ringleb hulganisti kõik võimalikke ideid ja praktikaid. Need tulevad läbi arvutiekraani, kas või läbi Delfi portaali, meile igahele tuppa. Need võivad tunduda modernse inimese igapäevakogemusele ja igapäevaelule lähedasemad, sest nad pakuvad kiireid lahendusi tema psühholoogilistele ja terviseprobleemidele, tema kohanemisele ja toimetulekule. Kuidas aga tuua kristlikust õpetusest esile seda, mis niisamuti inimest tema igapäevaprobleemidesse kriisides aitaks? Seega vajame erinevate sotsiaalsete karakteristikutega inimeste erisusi ja ühiskondlikke ning kultuurilisi muutusi arvesse võtvaid mudeleid inimeste koguduse juurde toomiseks ja seal hoidmiseks. Eesti erinevates konfessioonides ja kogudustes on väga huvitavaid ettevõtmisi ja kogemusi, mis on liikmete poolt hästi vastu võetud ja mis on toonud kogudustesse juurde selliseid inimesi, kes tavaliselt sealt kaarega mööda jalutavad. Neid praktikaid võiks sotsioloogiliselt uurida. Neid ei ole vaja kaugelt otsida. Meil endal ELK-s on väga huvitavaid kogudusi, kus tegeldakse väga huvitavate suundadega. Meil on endal uuringu käigus tulnud välja väga huvitavaid mõtteid, mis on ringelnud meie enda teistes konfessioonides, mida seal on rakendatud ja väga edukalt rakendatud. Et mis seal ikkagi siis on sellist, mis inimesi sedasi ligi tõmbab. Meil on ju kogudusi, mis kasvavad kiiresti, kuhu on isegi minu enda kogudus, Tallinna Nõmme rahukogudus. Meie kirik on pühapäeviti nii täis, et ma eelmine kord jäin natukene hiljaks, häbi mulle, aga ma pidin istuma ukse juures läbenejate pingil, sest sisse ma enam ei mahtunud. Nii. Ise küsimus on nüüd selles, et kui palju ELK on suuteline ja võimeline välja kannatama selliseid erinevaid suundi, erinevaid praktikaid iseenda sees ja selles, et ollakse teatud määral katsetavad, otsivad ja kompivad. Muidugi mõistan kirikute nõukogu soovi jätkata ka usuelu ankeetküsitlustega.
tegemist on nüüdseks juba pikaajalise trendi uuringuga, mis kajastab hästi meie ühiskonna usulisi hoiakuid ja sellisena on kindlasti väga väärtuslik. Aga kui me tahame mitte samale kohale tammuma jääda, mitte jääda aastast aastasse nende samade teemade üle arutlema, siis me peame ikkagi jõuliselt edasi minema ja minu arvates tõstma pigem kvalitatiivuuringute osakaalu ja vähendama kvantitatiivuuringu osakaalu. Selle suure usuelu kvantitatiivuuringuga on nii, et see on võib-olla huvitavam, olulisem ja vajalikum meie ühiskonnale tervikuna. See on aga meie kultuurist teatud osa uurimine. Ja see on ka kirikuvälistele huvitav. Aga kirikule endale on praegu praktilisema ja rakenduslikuma väärtusega ikkagi kvalitatiivuuringute tegemine. Ja selle pinnal nende samade toimivate mudelite väljatöötamine ja pidev katsetamine. Ja ka ankeetküsitlused ise on toonud välja mitmeid teeradasid, mille kohta me ei tea, kuhu nad viivad. Ja küsitlusmeetodina meile seda vastust kui sageli ei anna. Aga veel kord, et ma ei arva, et need suured ankeetküsitlused peaksid nüüd sellisena oma lõppe leidma, et seda kindlasti mitte. Aga võib-olla nende roll ei ole võib-olla meie jaoks tulevikus enam nii suur. Kellele me peaks oma uuringutes tähelepanu pöörama? Jällegi, et mul oli väga tore kuulata Ingmari kõnet selles mõttes, et Ingmar rääkis ära minu ettekande ette olulise ja vajaliku teooria. Ja puudutas ka seda, et me peaksime kõigepealt võib-olla alustama iseendast ja nendest, kes on meie lähedal ja meie ümber. Et ma arvan, et võib-olla selle seltskonnaga, keda uurib järgmine esineja Atko, ehk need on siis ükskõiksed ateistid, agnostikud ja see seltskond, ma arvan, et temaga me nagu sügavuti tegelema praegu ei peaks. Et pigem keskenduda nendele, kellel on olemas eelsoodumus nii-öelda lahendada oma elu eksistentsiaalseid küsimusi elu eksistentsiaalseid küsimusi nagu religioossel viisil. Et neil on huvi, see huvi võib olla ka intellektuaalne või kultuuriline alguses pelgalt, aga et tal ei oleks päris nagu sellist vastumeelsust kiriku ja religiooni suhtes. Et me peaksime nendest alustama ja võib-olla vaatama ka nende poole, kes on kirikusse tulnud, kuid kes on sealt mingil põhjusel üsna kiiresti eemale jäänud. Et mis siis ikkagi oli sellist, mis nagu ei sobinud, ei kõnetanud, millest ei saadud aru või miks see kõik nii läks. Sest nemad on tegelikult kiriku kasvulava. Nemad on potentsiaalselt tulevased liikmed. Neid, kes religiooni ja Kristust mingi põhimõtte pärast eitavad, ta ei ole nõus. Et neid me ei saa oma kasvulavaks pidada nii, et kuigi on muidugi ka erandeid, eks ole ju elutäis üllatusi. Meie tähelepanu peaks edaspidi keskenduma ka neile, kellest on juttu asenduskristluse kontekstis. Need on siis nii-öelda sümpatiseerijad või siis vähemalt sellised, kes ei suhtu kristlusesse täieliku ükskõiksuse või eitusega. Kui kirikus sees olevad inimesed on rahul olevad, siis kiirgab väljapoole. Ja väga paljud inimesed tulevad kogudustesse ikkagi kristlaste isikliku eeskuju tõttu. Nad on kunagi, mõni isegi 20 aastat tagasi, puutunud kokku mõne kristlasega. Ja siis oma elu ühel kriisi hetkel neil tuleb see kohtumine meelde ja neile tuleb meelde, mida seal räägiti. Ja selles mõttes ma ütlen, et kui kirikus endas sees on sära, et siis see sära kiirgab väljapoole. Ja kõige efektiivsem missioon oleme meie ise kristlased oma positiivse eeskujuga. Tänan tähelepanu eest. Tänu, Liina. Kas keegi sooviks nüüd kasutada võimalust küsimusi? Palun küsige. Liina on olnud õige mitme uuringu etapi juures. Jah, palun. Randa Kanga siis Eesti Kirikute nõukogu noortede nõukogust. Mul oleks juba küsimus, et mida tähendab see, et
et need ankeetvormis küsimused, et need pigem nagu ei ole mõttekad või et kas see on nagu seotud sellega, et üldistusi on nagu kuidagi halb teha või? Ei, nad ei ole halvad, nad on omal kohal, aga sellisel suurel ankeetküsitlusel on praegu piirangud selle ülesande suhtes, mis nagu meil on. Et me uurime nagu elanikkonda üldiselt, nende seisukohti, aga kvantitatiivuuring või küsitlusuuring, me ei saa sellega minna väga sügavuti. Kui me tahame täpsemalt inimeste käest küsida, et miks ikkagi sa jäid näiteks kiriku tegevusest eemale, millest sa aru ei saanud, ühesõnaga me tahame rohkem esitada mitte kui palju küsimusi, vaid miks küsimusi, siis miks küsimuste jaoks on kvalitatiivuuringud paremad. Aga ankeetküsitlus on ka omatav. Me saame seda ka kasutada oma ülesande tegemiseks, seda saab modifitseerida. Palun küsimusi. Mina esitan küsimuse, et sa viitasid Lea Altnurmele, et ütles, et tuleb tõlkida kristlik sõnum tänapäeva kultuurkonteksti. Kas see on ka midagi, mida meie peaksime uurima või on meil tegelikult tänapäeva kultuurkontekst juba selge? Et meil on ju nagu tegelikult kultuuriuuringud on ju nii palju tehakse ja nii põhjalikult ja ristiusu sõnumit me ju justkui ka peaksime nagu teadma. Et kuidas see nüüd seostub religiooni sotsioloogilise uuringuga? Seda ka seal kuidagi siis peaks uurima. Seal on kusagil ikkagi mingi lünk vahel. Et tõepoolest sotsioloogid on väga hästi uurinud meie ühiskonda, meie kultuuriruumi, et selles mõttes ei ole midagi öelda. Aga et me peame küsima ikkagi konkreetselt selle inimese käest, et kes ei käi kirikus või kes kipub kõrvale jääma, et mis tal puudu on, miks see teda ei kõneta või kas see ei asetu kuidagi see sõnum tema igapäeva ellu, kas see aitab piisavalt nagu seletada tema igapäeva elu selliseid raskeid kogemusi, dilemmasid, valikuid, et mingi puudus või mingi probleem siin peab olema. Ja, aga kas see on lahendatav siis religiooni sotsioloogia vahenditega või selleks on tarvis mingisugust teistlaadi uuringut? Ütleme, et inimese käest, kui sa tema käest küsid kvalitatiivses või küsid tema käest intervjuus, et mis sul puudu jääb, see tegelikult ei vasta sellele küsimusele, kuidas tõlkida sõnum kultuurkontekst. Kas meil on siis tarvis nagu laiendada või tuua veel mingisuguseid kultuuriuuringuid siia? Et see ei ole tõepoolest nagu puhtalt religiooni sotsioloogiline uuring, ta ei ole. Et see on kindlasti keerukam. Võib-olla tõepoolest teisi teadusdistsipliine veel juurde võtta, kasutada, aga kindlasti peab olema koostöö teoloogidega, kirikutöötegijatega. Et tõlgendada neid inimese seisukohti, arusaamu, miks ta aru ei saa, mis jääb nagu vajaka. Ja, väga hea, nüüd tuli järjest Anneli, siis Ingmar ja siis õpetaja Hammer. Küsimus lihtsalt täpsustuseks, et ütlesid, et asenduskristlusi peaks uurima. Isegi mitte uurima, aga võib-olla küsitlema. Neid, et kui me hakkame mingisuguseid nagu konkreetseid mudeleid välja töötama, et siis neid kaasama ühe sihtgrupi. Lihtsalt täpsustaks, et Tartus oli meil terve paar tundi rääkisime teemal asenduskristlused, et kes need siis on? Kas need, keda asendatakse või need, kes asendavad? Need, keda asendatakse. Ja. Nende kohta ei ole hetkel, ega Lea, sul ei ole vahepeal tekkinud mingid terminid nende tähistamiseks, keda asendatakse. Et mina nimetasin või mainisin lihtsalt, et need on nagu sümpatiseerijad. Et võib-olla oleks ka mingisugune lahendus ka seda, et uurida siis ka seda teist seltskonda, kuidas kirik on ennast mõistnud, kes on siis need, kes saavad seal müürikraos, ehk siis need, kes on siis need asendajad või et võib-olla sealt tuleb mingisuguseid vastuseid, et kus siis see tõlkes kaduma läheb see sõnum. Et ühelt poolt kirik ütleb, et me ju teeme, teiselt ütlevad, me ei saa aru.
et millest siis räägitakse? ja kindlasti ka need sümpatiseerijad või need, keda siis asendatakse, et nemad ei ole ka ju ühtne seltskond. Seal on ka väga palju väga erinevaid, kellel võivad olla erinevad soovid ja vajadused, et erinevad huvid. Et jah. Suur tänu, Ingmar, küsimus ja... Jah, mul on küsimus religiooni sotsioloogiliste, üldiselt sotsioloogiliste meetodite kohta. Kasutame kahte, kvalitatiivne ja kvantitatiivne enamasti. Ja kuidas me teeme? Uurime üksik indiviide, küsime nende käest ühtepidi või teistpidi. Ja siis teeme hinnanguid ka juba sotsiaalsete gruppide kohta. Aga me saame ainult mingisugused grupi tunnustega, eks ole, välja öelda, et see on selline grupp, see on teisene grupp. Ja see meetod on nüüd nii, see on tunginud ka teoloogia valdkonda. Ma vaatan, teoloogia üliõplased kirjutab kõik sotsioloogia töid. Nii et esiteks, see on natukene selline kukuruusa põllumajandus, et nagu ühtemoodi. Ja teisest ma mõtlen, kas psühholoogidel ei oleks ka siin siis kaastööd oodata, kui ainult inimese selle oma maailma ja suhtlusega tegeleb. Aga nüüd küsimus, sa ise algatasid praegu selle teema, et meilt oleks ka kogudusi uurida ja teada koguduse käitumist. Ja mina saan ka aru sotsioloogias, sotsioloogia uurib indiviidi ja sootsiumi suhted, aga ka sootsiumid ennast ja sotsiaalsete gruppide omavahelisi suhteid. Et kas selleks on meetod, kui näiteks me nüüd edaspidi uuriks ka kogudust kui sellist gruppi või indiviidi, eks ole, grupi indiviidi. Ja vaadata edasi, sa saad muidugi aru, ma ei oska sõnastada. Kas meetodid on selle jaoks? Mina vajadust näen ja minu meelest sotsioloogia nagu oleks see, mis sellega tegeleb. On meetodid ja üks asi on jah see, et uurida nagu nii-öelda neid parimaid praktikaid või neid kasvavaid kogudusi, et miks nad kasvavad, et mis seal on tehtud sellist, mida teistel ei ole. Aga eraldi teema on jah see, et need väga huvitavad niisugused suunad on, ma tean kõige paremini ELK-d, et meie enda sees on arendatud nii ökoteoloogiat kui mingit väga põnevat noortetööd, mida teistel ei ole. Et kas ELK ise on nõus ja kui kaugele ta nagu laseb selliste erisuundadega minna ja kui palju ta on, siin on see dilemma, et jah, et kui kaugele aktsepteerida sellist isetegevust. Tiina, kas on olemas ühte absoluutselt välja töötatud kultuuri konteksti, mida on võimalik igale rahvale peale panna, siis peaks nüüd kuskilt mujalt veel algama. Ja minu mõte oligi Eenoks see, et me ei saa kasutada teiste omi, me peame enda oma välja töötama, sest kõik me oleme nii erinevad. Me ei saa isegi Soome omi kasutada. See praegu kõik vähem minu seest tuurib. Ma oleksin tahtnud selle kohta paar väga arvestatavat vihjata. Aga selleks meil tekib veel võimalus. Et kui nüüd praegu rohkem... on siiski, Meego. Kas veel on, kas sinu ka? Ja Meego, jah, ja siis kaks viimast küsimust. Suur tänu, Liina, väga hea ettekande eest ja lihtsalt võib-olla Eenik ütles ikka, mis me teeme ka. Et meie Koguduste Liidus me praegu tegeleme sellega, et me püüame nii-öelda uurida positiivseid näiteid või trendimurdjaid. Et kes on need Nõmme rahukoguduse tüüpi, miks ei mahu sinna saali, mis on toimunud seal tegelikult ja mujal maailmas tundub, et seda just ka nimelt uuritakse ja ühel viimastest ettekannetest keeleleskonverentsil tõi üks väga eduks Ameerika pastor nagu välja selle, et see uniquely better kogudus, kes nagu hakkab midagi tegema, mida teised ei tee ja korraga tulevad, et seda me kõik ise ei avasta, aga me peaksime olema taibukad seda ära tabama. Et kui keegi on selle peale tulnud, et me võime nagu sellest õppida. Ja mu küsimus ongi võib-olla, et kas näiteks luterlikus kirikus või kuskil mujal on püütud ka uurida niisuguseid trendimurdjaid, näiteks nagu Nõmme rahukogudust.
ma olen selle koguduse liige, et ma ütlen ausalt, et ma ei tea seda, miks see kirik on nii punnis täis. Ma ei tea seda. Mina olen kuulnud selliseid keskealiste vanusegruppi, näiteks minule nagu seal ei ole ka mingit tegevust. Seal on küll ringe ja klubisid, seal on isegi kristlike motoratturite ühing, aga minul ei ole seal nagu kusagil. Aga ometi ta on täis, nii et ma ei ole saanud ka kohvilauas nii palju jutule, et käia kõik läbi ja küsida, et miks sa siin oled. Aga minu poolest kas või alustada enne rahakogudusest. Mina tunnen muret selle keele üle, mida siis tarvitatakse nendes uuringutes, et kuivõrd on see keel arusaadav, kuivõrd need mõisted on samased inimeste jaoks, kes vastavad. Et siin tundub, et kas või selline mõiste nagu usklik, et see tähendab väga palju erinevaid asju, et ma ise olen teinud ühe uuringu vangimajas, kus tuli välja, et sellest vene seltskonnast seal oli kuskil tublist üle poole olid õigeusu kiriku liikmed, et seal lausa pane kogudus kokku. Samaaegselt näiteks seal luterlasi oli vist kas 2 ja 1 adventist ja 1 metodist, kusjuures needki olid seal alles ehk pöördumisele tulnud seal samas vangimajas, aga need õigeusklikud, need tegid oma pättusi ja läksid sinna vangimajja. Et nende jaoks need arusaamad üldse usklik olemisest olid väga erinevad, et seal oli see tüüpiline niinimetatud rahvuskirik, nii nagu on ka Bulgaarias või Küprosel või Kreekas, kus inimene peabki nii-öelda oma identiteedi osaks seda kirikut. Seal inimene ei pruugi üldse midagi teada usust. Et siin tekivad meil hoopiski erinevad arusaamad sellest, et mida üks või teine mõiste tähendab. Et see on üks minu mure, et me võrdleme võrreldamatut, mida näitasid meie uuringud, eriti kui meil üks põhiline tulemus oli see, et me oleme nii-öelda usuküsimustes kõige rumalam rahvas Euroopas ja seda me ka uhkusega hüüame igal pool eesotsas presidendiga. Et see tekitab natukene muret, et kuidas me neid võrdleme. Ja teine aspekt, millele ma tahtsingi tähelepanu juhtida, et kas tasuks just tähelepanu pöörata sihtrühmadele, et see võiks lahendada nagu seda probleemi, et me nagu nii-öelda ühtmõõtu mütsiga nagu mõõdaksime kogu rahvast. Et siis sihtrühmade sees võib-olla ehk on see ka arusaam rohkem piiritletud nendest mõistetest ja me saaksime rohkem võimalusi konkreetsemalt tõlgendada vastuseid. Õigustatud ja põhjendatud ja me oma uurijate seltskonnaga ja selle ekspertide grupiga me teadvustasime endale selle uuringu läbiviimise raskusi, muulgas ka terminoloogia probleemi ja sihtrühmade probleeme ja me tegime oma parima.